ברוכים הבאים, ברוך הבא, טייערע אסתר, ברוכים הבאים. גוטן אוונט אייך אלעמען, דיר און די חשוב'ע געסט וואס זענען געקומען, ספעציעל אין אזא פראסט. און די חשוב'ע געסט אויך אויף אינטערנעט. אזוי איז דאס. יא. איז פאר אייך חשוב'ע געסט פון אינטערנעץ, פון YouTube, א גוטן אוונט אייך. גוטן אוונט. נו, היינט האבן מיר אונזער חודש'ליכן אידיש טיש, היינט ספעציעל מיט אסתר שווארצן, א לערערקע פון אונזער היים, א לערערקע פון ייווא, און מיינע א לערערקע אויך, מיין, כמעט מיין ערשטע לערערקע פון אידיש. די אותיות האסטו געקענט ווען דו ביסט געקומען? יא אביסל, איך האב זיך געלערנט אביסל פריער מיט א. איך האב געטראכט און איך האב זיך ניט געקענט דערמאנען. יא. די אותיות יא, איך האב געזאגט די אותיות יא. איך האב געקענט אביסל די אותיות, איך האב אויך גערעדט דייטש, דאס איז געווען א. דאס איז געווען, כ'האב דיר געזאגט פארגעס דייטש. גוט, אביסל האב איך פארגעסן אבער גוט. ווייל די סטרוקטור איז אן אנדערע. יא, און גוט, און היינט, איר ווייסט אז מיר זענען אין יוני, יא, און אין צוויי מאנאטן, אין צוויי וואכן ארום וועלן מיר האבן שוין דרייסיג יאר פון דעם אטענטאט. אין איין וואך ארום, זייט מיר מוחל, איך קען, איך ווייס נישט ווען איך לעב. דו ווייסט וואו דו שטייסט אויף דער וועלט? איך מיין אז איך בין אין בוענאס איירעס, יא. גוט, אין איין וואך ארום. היינט איז דער צענטער, יא. איז אין אכט טעג ארום. אין אכט טעג ארום. גוט, און גוט, אסתר האט געהאט שוין א לאנגע צייט א וויכטיגע ראלע אין ייווא, און מיר וועלן שמועסן און אז זי זאל אונז דערציילן וועגן דעם ייווא און וועגן ייווא אין יאר 1994 און שפעטער, יא, און פריער. יא, פארשטייט זיך ווייל היינט זענען מיר אין אונזער בנין, אבער דעמאלט איז דאס געווען אביסל אנדערש. גוט, נו, אסתר, ווילסטו אונז דערציילן? מיר זענען נאך געווען אין אונזער בנין דעמאלט דארט. קודם כל וויל איך דיר דערמאנען אז דער ייווא איז געשאפן געווארן אין ווילנע מיט 99 יאר צוריק, דאס הייסט אז אין א יאר ארום ווערט דער ייווא אויף דער גאנצער וועלט 100 יאר, און דאס איז ניט קיין קלייניגקייט, אן אינסטיטוציע וואס זאל אלט ווערן 100 יאר איז ניט קיין ניט קיין קלייניגקייט, ס'איז זייער וויכטיג, און די פראגע איז פארוואס האט מען געשאפן דעם ייווא פונקט דעמאלט און פארוואס אין ווילנע און ווער האט געשאפן, אזוי אז אין קורצן, ווייל אונזער ציל היינט איז ניט רעדן וועגן ייווא אין ווילנע, אבער אין יענער צייט איז דאס אידישע פאלק שוין געווען רייף און גרייט זיך אליין אריינצוקוקן אין זיך און צו טראכטן וועגן אידישקייט, ניט נאר וועגן רעליגיעזער אידישקייט, דאס איז שוין געווען פון פריער, אבער עס איז ניט געווען קיין אינסטיטוט וואס זאל פארשן און זוכן אויף אזא מין ניווא ווי דער ייווא, און מען האט עס געשאפן ווער? מאקס וויינרייך, פרויד, איינשטיין, דאס הייסט די גרעסטע פערזענליכקייטן פון יענער צייט, ניט קיין גרויסער גרופע, די אזעלכע אינסטיטוציעס ווערן ניט געשאפן מאסנווייז פון טויזנטער מענטשן, עס ווערן געשאפן פון א קליינער גרופע, פון דער קליינער גרופע ווערט דערנאך עפעס א גרעסערער ענין און א גרעסערער בנין, דאס ניט איך האב דאס געזאגט, דאס האט געזאגט זרובבל, איך האב ביי אים גענאשט ווען זרובבל, זרובבל אדער זרבובל איז געווען אין דער שלום עליכם שול אין ארגענטינע און ער האט געזען אזא גרויסער הויפן מיט אלע קינדערלעך מיט די ווייסע כאלאטקעלעך, האט ער געזאגט אויף דער אויף דעם בנין, נאר פון דעם מנין וועט ווערן א מנין, וועט נאך עס וועט זיין א גרויסער, פון דעם בנין וועט ווערן א מנין, וועט זיין א גרויסער ענין. און דאס האב איך גענאשט ביי אים. דאס זעלבע געשעט מיט אלע אנדערע אינסטיטוציעס. איז דער ייווא האט אנגעהויבן פארשן אלס וואס האט צו טון מיט אידישקייט, מיט אידישע וועלט, אידישע קולטור, אידישע ליטעראטור, אידיש טעאטער, אידישע שפראך, אידישע פאלקס רייד, פאלקס ארטן, אידישע פאלקס לידער. און פאלקס-געזאנגען, און דריי יאר שפעטער האט מען געזאגט מיר וועלן שאפן אן אפצווייג אין בוענאס איירעס. בוענאס איירעס, ארגענטינע, איז דעמאלט געווען א וויכטיגער צענטער פאר אידישקייט, א נייער צענטער. ס'איז ניט געווען די ערשטע אידן, אבער עס איז שוין געווען אזוי פארפעסטיגט, אזוי גרויס, אזוי וויכטיג, אז עס איז געווען כדאי אנצוהייבן פארשן און שיקן די מאטעריאלן קיין ווילנע, און אין 1928 אין פעברואר האט זיך געשאפן אין איין צימער און מיט א קליינע גרופע מענטשן דער אפצווייג אדער דער ארגענטינער ייוואו. ייוואו ווייסט איר אלע, איך זאג דאס פאר די מענטשן וואס קוקן איצטער און זעען דורך YouTube און מסתמא ווייסן זיי אבער אויב טאמער נישט, אידישער וויסנשאפטליכער אינסטיטוט. און עס איז געווארן ייוואו, אזא מין ראשי תיבות, און פון דעמאלט אן הייסט עס ייוואו. און מען האט אנגעהויבן שאפן. אבער עס איז געקומען די מלחמה. פריער פלעגן די לערערס קומען פון דארטן, די ביכער פלעגן קומען פון דארטן, דא האט מען אויך געשאפן, אבער עס איז געווען א וויכטיגער פאקטאר אייראפע. מיטן אויסברוך פון דער מלחמה האט זיך איבערגעריסן און מען האט אנגעהויבן שאפן דא. און גיט א קוק אזא מין צופאל, פונקט דעם ערשטן סעפטעמבער 1939 האט דער ייוואו זיך אריבערגעצויגן אין א דירה פון 10 צימערן אויף קאריענטעס 2251. אויב דער ייוואו האט שוין געהאט 10 צימערן קען מען אנהייבן צוגרייטן אין איין צימער א לייען-קרייז אדער א לייען-זאל, אין אן אנדער צימער פאר צייטונגען, אן אנדער צימער פאר בילדער, אן אנדער צימער פאר דער צענטראלער ביבליאטעק, דאס הייסט מען האט געקענט זיך צעצווייגן, און אזוי האט מען געארבעט אפאר יאר, און מען האט אנגעהויבן אויך מיט פארשיידענע לאמיר זאגן, איך וועל ניט זאגן שבת צו נאכט ווייל פון דעם וועלן מיר רעדן שפעטער, אבער עס פלעגן קומען מענטשן, זיי פלעגן זיך צוזאמען קומען, מען פלעגט רעדן, מען פלעגט זינגען, און דערווייל האט די קהילה אפגעקויפט דעם באדן אויף פאסטער 633. דארטן איז געווען פריער א טעאטער, Teatro Ombú, ווייל די גאס האט ניט געהייסן פאסטער, די גאס האט געהייסן אמבו און דער טעאטער האט געהייסן אמבו. און ווען די קהילה האט אפגעקויפט דעם באדן, האט מען דעם ייוואו געזאגט אזוי, איר זייט דער וויכטיגסטער אינסטיטוט אין לאטיין אמעריקע, איר וואלט געוואלט זיין אין דעם צענטראלן בנין פון דער קהילה, וואס איז דעמאלט געווען חברה קדישא, ניט קהילה, האט מען ספעציעל געבויט דעם דריטן, דעם גאנצן דריטן שטאק, און א העלפט פון דעם פערטן פארן ייוואו. ווען עס איז געווען דער אטענטאט, איז צווישן די ברוכשטיקער האב איך מיטאמאל געזען אזא מין בויגן פאפיר, האב איך געזאגט דאס קען איך, כ'האב גענומען צווישן די ברוכשטיקער, וואס איז דאס געווען? דאס איז געווען דער פלאן ווי אזוי עס וועט זיין אויסגעשטעלט דער ייוואו, געצייכנט און מיט אלע פיטשיווקעס, אזוי אז מיר האבן פון צווישן די ברוכשטיקער ארויסגעראטעוועט אזוי ווי עס וואלט געווען, ווי עס וואלט באדארפט זיין דער ייוואו און ווי עס איז געווען דער ערשטער ייוואו. עס האט געהאט א לייען-זאל, ביים ארויסגאנג פון דער ווינדע איז געווען פון רעכטס די אדמיניסטראציע מיט צוויי צימערן און א קיך און א באד צימער, און דערנאך איז געווען באד צימערן פאר די לייענערס, און פון לינקס איז געווען דער מוזיי און די אוידיטאריע וואס איז געווען א פרעכטיגע פארן איבערבוי, איבערבויען האט מען איבערגעבויט. מיט אליהו טאקערן, וואס איז געווען אן ארכיטעקט עליו השלום, אין 170, אבער דאס איז געווען אסאך שפעטער פארשטייט זיך. און אזוי האט מען אנגעהויבן ארבעטן אין ייווא. און מען האט געארבעט און אריינגענומען ביכער, און עס זענען געווען 10 סעקציעס. סעקציע נומער איינס, ווערטער ביכער. סעקציע נומער צוויי, אלץ וואס האט צו טון מיט אידישקייט אבער ניט קיין ליטעראטור. סעקציע, און אזוי ווייטער, איך וועל ניט אויסרעכענען אלע סעקציעס, אבער עס איז געווען סעקציעס פאר ליטעראטור, סעקציעס פאר אידיש, סעקציעס פאר העברעאיש, פאר קינדער ליטעראטור, פאר מוזיק, פאר טעאטער, און עס זענען געווען גלייך נאך דער מלחמה, ווייל מיר דארפן וויסן אז דער ייווא האט זיך אריינגעצויגן אין מיטן פון די פערציגער יארן ווען עס מען האט געענדיגט בויען דעם דעם בנין, און איר ווייסט דאך אז נאך דער מלחמה זענען אין אייראפע געבליבן איבעראל איבער גאנץ אייראפע איבער אלע לענדער זאכן וואס האבן געהערט צו די אידן, ביכער, חפצים, אלץ וואס אידן האבן געהאט און די אנדערע מענטשן האבן ניט באראבעוועט אדער גע'גנב'עט איז געבליבן. איז געווען א קאמיסיע וואס האט צוזאמענגענומען, די סאלדאטן האבן געהאט א דערלויבעניש צוזאמענצונעמען און עס איז געווען א קאמיסיע וואס האט געהייסן דער איבערבוי, דער איבערבוי, אין שפאניש Fondo de Reconstrucción Cultural Judía, און מען האט געבראכט דא און אין אנדערע לענדער, און פון דעם וואס מען האט געבראכט דא אין ארגענטינע איז א טייל אריינגעקומען אין ייווא, און עס זענען געווען צוויי סעקציעס אינגאנצן מיט ביכער וואס זיי אלע ביכער האבן געהאט א בלויען צעטעלע מיט א מגן דוד, און די זאכן וואס מען האט געבראכט האבן געהאט אזא מין בלעכענעם קייקעלע וואס איז געווען אנגעצייכנט אדער אנגעקלעבט ביי די ביכער און די עלעמענטן וואס זענען געווען אויף פאפיר, און די אנדערע זאכן מיט קייקעלעך. איר זענט אלע פארבעטן צו קומען אין ייווא און זען די זאכן, ווייל מיר האבן זיי, מיר האבן זיי געראטעוועט, אזוי אז מיר האבן זיי. און עס זענען געווען צוויי סעקציעס וואס מען האט געזאגט אז מען טאר ניט רירן ווייל דאס זענען סעקציעס וואס זענען אריינגעקומען אזוי ווי זיי שטייען און גייען און דאס זענען ספרים. גוט, איז אזוי איז געווען אסאך יארן. ווען בין איך אריינגעקומען אין ייווא? ווייל ווען דער ייווא איז געשאפן געווארן איז קיינער פון אונז ניט געווען אויף דער וועלט, און אפילו ניט געווען אין א פלאן צו זיין אויף דער וועלט. איך האב זיך געלערנט אין לערער סעמינאר, און מיין לערער, איינער פון מיינע לערערס איז געווען שמואל ראזשאנסקי, און איינמאל האט ער מיר געזאגט צי איך וואלט געוואלט אריינקומען ארבעטן אין ייווא. האב איך געזאגט אז יא, בין איך אריין, און דאס איז געווען מיין ערשטע צייט, איך האב צוויי מאמענטן אין ייווא, איז בין איך אריין און איך האב אנגעהויבן מיט וואס? מיט קאטאלאגירן. קאטאלאגירן וואס? דער ייווא האט געהאט צוויי ריזיגע ביבליאטעקן, א צענטראלע ביבליאטעק וואו עס איז געווען די אלע 10 סעקציעס, און א ליי-ביבליאטעק. דאס איז געווען זייער וויכטיג, ווייל עס זענען געווען טויזנטער מענטשן וואס האבן ניט געקענט קומען לייענען אין ייווא, האט מען זיי געליען די ביכער אדער געבארגט די ביכער אויף 15 טעג, מען האט געקענט נעמען צוויי ביכער אדער דריי ביכער, אויב א מענטש האט געוואוינט זייער ווייט האט מען אים געגעבן נאך א בוך, אוודאי ווייל ער קען ניט קומען אלע טאג, אויף 15 טעג, און די מענטשן פלעגן קומען און לייענען. איז מיר האבן, אויב מיר האבן געהאט איין בוך אליין, איז דאס בוך געבליבן אין דער צענטראלער ביבליאטעק. פארוואס? ווייל אויב דו נעמסט דאס בוך, איז קומט אן אנדערער קען ניט, קען ניט לייענען, ער קען ניט זען דאס בוך. אבער אויב מיר האבן געהאט צוויי אדער דריי, איז דער נומער צוויי און דער נומער דריי, דער צווייטער און דער דריטער עקזעמפלאר, איז אריין אין ליי-ביבליאטעק. און מיר האבן געהאט קאלירטע קארטלעך. די קארטלעך פון דער ליי-ביבליאטעק זענען געווען גרינע, פירקאנטיגע, און אין מיין צייט, יא, איך רעד שוין פון מיין צייט, גרינע און ראזע. און די קארטלעך פון דער צענטראלער ביבליאטעק איז געווען דריי קארטלעך אויף יעדן בוך, לאנגע, איינע א גרינליכע, איינע א בעזש אדער א געלבליכע, און די אנדערע אמאל א גרינע און אמאל א ווייסע. וועט איר זאגן צו וואס דארף מען דריי קארטלעך אויף איין בוך? וואס מען לייט נישט. וואס מען לייט נישט, וואס זיי בלייבן אין בנין, אין ביבליאטעק. ווייל שטעלט אייך פאר אז עס קומט א מענטש און ער זאגט, איך דארף האבן א בוך וועגן דער און דער טעמע, אבער איך געדענק ניט דעם נאמען, איך ווייס ניט. איז אזוי, איין קארטל איז געווען טעמאטיש, דאס צווייטע קארטל איז געווען לויטן נאמען פון דעם מחבר, און דאס דריטע קארטל איז געווען לויטן נאמען פון דעם בוך. ווייל עס קען קומען א מענטש און ער קען זאגן, איך דארף א בוך וואס ער הייסט אבער איך געדענק ניט ווער. און מיר, מיר האבן געדענקט אבער ניט אלץ, מיר זענען ניט קיין מאשינען, היינט איז זייער לייכט, מען שרייבט אריין, אבער פריער איז דאס געווען דער קאמפיוטער. איז און מען האט באדארפט וויסן וואו דאס איז, האט מען אנגעהויבן קאטאלאגירן, מען האט אריינגעשריבן דעם נומער מיט א בלייער אין בוך, און מען האט צוגעקלעפט א צעטעלע אדער אזא מין מארקע א ווייסע מיטן נומער כדי געפינען ווייל אניט וועט ווערן א כאאס. דער ייווא איז געווען א ריזיגע א ריזיגע ביבליאטעק איז דארטן געווען, מיר האבן געהאט טויזענטער ביכער, און גלייכצייטיג האט מען אנגעהויבן מיט קורסן, אין מיין צייט האט דער ייווא געהאט א פאלקס אוניווערסיטעט ביים ייווא, אזוי ווי ס'איז געווען פאלקס אוניווערסיטעטן ביי אנדערע אינסטיטוציעס אזוי ווי ביי דער שלום עליכם שול, אזוי האבן מיר געהאט אין שפאניש און אידיש, מיט זייער אינטערעסאנטע טעמעס און זייער אינטערעסאנטע רעדנערס. און עס זענען געווען קורסן, מען האט ארויסגעגעבן צייגענישן, certificados, פארשטייט זיך אז דאס איז ניט געווען ניט אפיציעל, אבער די מענטשן זענען ניט געקומען כדי צו האבן א טיטל, די מענטשן זענען געקומען ווייל זיי זענען געווען פאראינטערעסירט. די פראגע איז פארוואס איז מיטאמאל געווארן פאלקס-אוניווערסיטעטן אין ארגענטינע אדער אין בוענאס איירעסער, אין דעם בוענאס איירעסער, אין דעם בוענאס איירעסן ישוב, ווייל די ערשטע אימיגראנטן האבן באדארפט ארבעטן, און זיי האבן אויך געלייענט צייטונגען און געגאנגען אין טעאטער, אבער דער צווייטער דור און דער דריטער דור וואס זענען שוין געווען ארגענטינער און זייערע קינדער זענען געגאנגען אין די שולן, אבער די ערשטע עלטערן זענען אפשר ניט געגאנגען אין שול און זיי האבן געפילט אז עפעס פעלט זיי. איז האט מען פארשטאנען אז מען דארף שאפן קורסן פאר דערוואקסענע, נישט נאר וואס די קינדער גייען ארויס פון אנהייב שול אדער פון מיטל שול און דערנאך וואס און אינמיטן וואס, איז אזוי האט מען אנגעהויבן און דער ייווא האט געהאט פרעכטיגע קורסן לאנגע יארן, דאס איז געווען אין די זיבעציגער יארן, נישט פריער, זיבעציגער אכציגער. אויב איר ווילט עפעס פרעגן, פרעגט, אניט גיי איך ווייטער. גיי ווייטער. איך גיי ווייטער. איך האב געארבעט. דו האסט נישט ערקלערט ווען ביסטו אריין אין ייווא? 1970. איך בין געווען א תלמידה, איך האב נאך נישט געהאט געענדיגט, אבער איך האב געארבעט און געלערנט און זיך געלערנט. און גלייכצייטיג בין איך אריין ארבעטן אין דעם סעמינאר און אין דער רמב"ם שול. דאס הייסט אז איך האב געהאט ארבעט, שטעלט אייך פאר, אזוי ווי איצטער, אזוי ווי שטענדיג, מיר די לערערס האבן זייער אסאך ארבעט שטענדיג. איז און איך האב געארבעט ביי קאטאלאגירונג און און עס איז געווען עפעס זייער אינטערעסאנט. ראזשאנסקי איז דעמאלט געווען דער דירעקטאר. פריער איז געווען זענען געווען אנדערע, ראזשאנסקי איז ניט געווען דער ערשטער דירעקטאר, אבער ראזשאנסקי איז געווען א מענטש וואס האט אליין געארבעט, ער האט דיר ניט געהייסן גיי און טו, און ער איז געזעסן און געקוקט ווי דו טוסט. אין שפאניש זאגט מען un hacedor. ער האט געהאט א שטארקן כאראקטער, דאס איז אמת, אבער ער האט געטון, און ער האט פארשטאנען אז מען דארף, אביסל פריער, ניט אין די זיבעציגער יארן, ער האט פארשטאנען אז מען דארף האבן ביכער. די תלמידים אין די שולן און די מענטשן בכלל, די געזעלשאפט דארף האבן א מאדערנע קאלעקציע ביכער, וועגן דעם קענסטו רעדן און רעדן און רעדן. מיר האבן שוין גערעדט אביסל מיר האבן מיט. שוין גערעדט. אזוי אז ער האט מיט דעם אנגעהויבן, אבער וואו ער האט געעפנט א פארלאג אין ייוואו, ליטעראַטור געזעלשאַפֿט בײַם ייִוואָ, און ער האָט אַרויסגעגעבן 100 ביכער, מוסטערווערק פֿון דער ייִדישער ליטעראַטור, און דאָס איז געווען אַ געוואַלדיקער בײַטראָג. יעדעס מאָל, ווען עס האָט זיך געענדיקט אַ בוך, עס זײַנען אַרויס פֿיר ביכער אַ יאָר, מאַך דעם רעכענונג, וויפֿל יאָרן עס האָט אים געדויערט ענדיקן די 100 בענד. אַ ביסל מער ווי 25, ווײַל די ערשטע זײַנען דאס איז געווען געווען פון יאר 27, פון יא? פון 57 ביז 48. 48 קען ניט זײַן. 48, איך מיין לעצטער באנד. 48 איז cuarenta y ocho. 84, זייט מיר מוחל. איז דער איינפלוס פון מאטעמאטיק אין ארגענטינע אין פון שפאניש. 57 ביז יא. 84, א דאנק. איז און איך געדענק ווען מען האט געפייערט דאס ארויסלאזן פון הונדערטסטן באנד, אבער יעדעס מאל ווען עס איז ארויס א באנד איז געווען א יום טוב, און מען האט פארגעלייענט און מען האט געשפילט דאס וואס איז געווען אין דעם באנד. און ווער האט אנטייל גענומען? מיר די תלמידים, זיינע תלמידים, מען האט געזונגען, אקטיארן אויך, אבער מיר די תלמידים פון דער מיטלשול און די תלמידים פון דער הויכשול פון דער מדרשה האבן מיר אנטייל גענומען ביי יעדן איינעם פון די מאמענטן, און דאס איז געווען א יום טוב, ארויסגעבן א באנד איז געווען א יום טוב, ווער האט געקויפט? די גאנצע וועלט. מען האט געשיקט, מען האט אוועקגעשיקט די ביכער, און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן זיך אבאנירט, און מענטשן וואס האבן געקויפט אלע ביכער, און מענטשן וואס האבן געקויפט בלויז דאס בוך וואס עס איז געווען פאר זיי אינטערעסאנט. וועל איך דערציילן איין אנעקדאט. מיר האבן געשיקט ביכער אין די אוניווערסיטעטן, איז איינער א בחור האט געקויפט אפאר ביכער, ער האט באשטעלט, מיר האבן געשיקט, און ער איז געווען אזוי צופרידן, אז ער האט געשיקט א בריוו און ער האט באדאנקט, און ער האט געוואלט באצאלן, און ער האט געוואלט ווייזן אז ער קען שפאניש, איז אנשטאט צו שרייבן, אסאך מאל האט מען אריינגעשיקט א טשעק, ווייל דעמאלט האט מען געארבעט מיט טשעקן, און געשריבן אויף אידיש. און מיר מוזן מסתמא האבן דאס אין ארכיוו. אבער דער בחור האט געוואלט ווייזן אז ער קען שפאניש. איר ווייסט דאך אז אין ענגליש איז ניטא דער מענליכער מין און דער ווייבליכער מין. עס איז דא THE, די, שוין. אבער שפאניש האט, און שפאניש האט ווערטער וואס זיי ווילן זאגן איין זאך אויב זיי זענען די און אויב זיי זענען דער. און ער האט אריינגעשיקט א בריוו און ער האט געזאגט אז ער איז אזוי צופרידן און ער האט געבעטן מען זאל אים שיקן וויפיל ער דארף באצאלן, האט ער געזאגט אין שפאניש און quiero que me hagan por favor el cuento אנשטאט la cuenta, און מיר האבן אים געשריבן אויב מיר וועלן דיר מאכן el cuento וועט זיין אך און וויי צו דיר. איז אזעלכע זאכן פלעגן געשען אין יענע די יארן. און איך האב אפאר יאר געארבעט, און דערנאך האב איך געהאט אסאך ארבעט ביי לערעריי, און איך האב באדארפט, גלייכצייטיג האב איך זיך געלערנט עפעס פון דער שפאנישער שול, און איך בין אריין אין א הויכשול פאר הויכשול פראפעסארן, און איך האב זיך גראדואירט אין פראנצויזיש און פראנצויזישע קולטור און פראנצויזישע ליטעראטור, און איך האב געארבעט און זיך געלערנט אין ביידע, און ס'איז געווען צופיל. און ווען בין איך אוועק? איר ווייסט דאך אז אין אסאך אינסטיטוציעס קומט א מאמענט ווען עפּעס ענדערט זיך. אַלץ גייט גוט ביז עס איז דאָ אָדער מען דאַרף ענדערן די דורות, אָדער עס איז אַן איבערגאַנג פֿון דורות, אָדער אַן איבערברוך. איז דאָס איז פּונקט געשען אין ייִוואָ, און איך האָב געזאָגט, איך דערווײַל גיי איך אַוועק, און דערנאָך וועט מען זען. אין דער אמתן בין איך קיינמאָל ניט אַוועק אין גאַנצן, ווײַל איך פֿלעג קומען און ווײַזן די סטודענטן און די תּלמידים, ווײַזן דעם ייִוואָ. עס פֿלעגן קומען אַ סך שולן, און איך האָב ניט ליב געהאַט אַז אַנדערע, ווײַל עס זײַנען אַרײַנגעקומען נײַע מענטשן, און די נײַע מענטשן זײַנען מיר דווקא ניט געווען צום האַרצן. דאָס דאַרף איך זאָגן, דאָס איז דער אמת. זיי האָבן געקענט, יאָ, אָבער איך האָב ניט ליב געהאַט ווי זיי ווײַזן די סטודענטן, וואָס זיי ווײַזן. איז איך האָב געזאָגט, ווען עס קומט אַ שול, וועל איך קומען. אָדער ווען איך ברענג מײַנע תּלמידים, מײַנע תּלמידים קומען מיט מיר, ניט מיט קיין אַנדערן. אַזוי אַז איך בין שטענדיק געווען אין קאָנטאַקט. אָבער אַ פּאָר יאָר בין איך אַוועק, און אין 1993, דאס הייסט א יאר פאר דעם אטענטאט, האט מען געשלאסן דעם די רמב"ם שול. דאס איז א צווייטער שווערער קאפיטל, און דעם סעמינאר האט מען שוין געהאט געשלאסן פריער, ניט ווייל עס זענען ניט געווען קיין תלמידים, עס זענען געווען זייער אסאך תלמידים, אבער דאס איז געווען פאליטיק. פון דער קהילה. אין מיין, לויט מיין מיינונג, יא, פארשטייט זיך, איך רעספעקטיר אנדערע מיינונגען. און מען האט אפגעזאגט אלע לערערס, אחוץ איינע, אחוץ מיר. עס זענען געווען הונדערט לערערס אין דער שול, ווייל דאס איז געווען אן אינטעגראלע שול. און מען האט געמאכט אן אפמאך מיט ניווא אז איך גיי אריבער אין ייווא, אנשטאט מען זאל מיר אפזאגן, מען וועט מיר ניט אפזאגן און איך גיי אריבער ארבעטן אין ייווא. און איך בין אריין ארבעטן אין ייווא. דאס איז געווען, איך בין אריין אין מארץ 94, אבער א יאר פריער, ניין אפאר מאנאטן פריער, האט מען מיר אין ייווא געהאט גערופן איך זאל צושטעלן א פלאן פון עפעס איבערמאכן און ענדערן, ווייל עס איז געווען אזא מין איבערגאנג פעריאד, האב איך צוגעשטעלט דעם פלאן און איך בין געבליבן אויף איבער א יאר ארבעטן און אויספילן מיין פלאן. ניט געהאט קיין צייט ווייל איך בין אריין אין מארץ און אין יולי איז געווען דער אטענטאט. אבער איך האב גלייך אנגעהויבן ארבעטן מיט וואלונטירן. די וואלונטירן זענען ניט פון דעם מאמענט פון דעם אטענטאט, אבער די וואלונטירן מיט וועלכע איך האב געארבעט זענען געווען דערוואקסענע, ניט קיין יונגע חברה. יונגע יא, אבער ניט קיין קינדער, ניט קיין יוגנטלעכע אזוי ווי די וואס האבן געראטעוועט די זאכן נאכן אטענטאט. און עס איז געווען א פלאן, אבער דער פלאן איז איבערגעריסן געווארן. פונקט בין איך אין דעם מאמענט ניט געווען, איך האב געזאלט זיין, איך האב שוין אסאך מאל דערציילט אז איך האב געזאלט זיין אין דעם מאמענט אין ייווא, ווייל איך האב צוגעגרייט צוויי פעסטיוואלן, א קינדער פעסטיוואל וואס איז געווען פאר מיר זייער לייכט, און א פעסטיוואל פון אונטערוועלט און גנבים לידער, וואס דאס איז ניט אזוי לייכט. פארוואס? ווייל מען דארף א טראכט טון זייער גוט וואס פאר א לידער מען וועט ארייננעמען. די באקאנטע לידער, די לידער וואס מיין מאמע פלעגט מיר ניט זינגען, אדער צו מיר ניט זינגען, און איך האב דעם פרייטאג, דער אטענטאט איז געווען א מאנטאג, פרייטאג די לעצטע שעה איידער איך בין אוועק האב איך צוגעגרייט מאטעריאל אין לייענזאל, דער שוין איבערגעבויטער לייענזאל, וואס איז געווען זייער א פרעכטיגער ארט, א פרעכטיג ארט, און איך האב געזאגט מאנטאג אינדערפרי, איך האב ניט געארבעט אינדערפרי, אבער עס איז געווען ווינטער וואקאציעס, האב איך געזאגט מאנטאג אינדערפרי וועט קיינער מיך ניט שטערן, ווייל נאכמיטאג איז דער האט גערעדט און דער האט איז געקומען און דער האט געפרעגט, איז וועל איך זיך אוועקזעצן און צוגרייטן, האב איך געלאזט דעם גאנצן מאטעריאל אין לייענזאל, פארשטייט זיך אז דער מאטעריאל איז פון דעם איז גארנישט געווארן, און איך האב געזאלט קומען, ס'איז מיר געווארן אביסל שפעט און דאס האט מיר געראטעוועט, אויב איך וואלט געקומען אזוי ווי איך האב געהאט דעם פלאן ניין אזייגער, וואלט איך איצטערט דא נישט געווען. און. מען האט מיר ארומגעזוכט ווייל מען האט געוואוסט אז איך וועל קומען אינדערפרי. ווען איך האב, איך האב, ווי אזוי האב איך זיך דערוואוסט? אנגעקלונגען צו מיר א תלמידה מיט אזא מין שטימע, א מאדנע שטימע, זאג איך צו איר, וואס איז דיר? וואס הייסט דו ווייסט ניט דו ביסט דא? יא אוודאי, דו הערסט ניט אז איך רעד מיט דיר? איך בין דא! און זי האט מיר דערציילט. און גלייך האבן אנגעהויבן אנקלינגען אסאך מענטשן, פרעגן וואו איך בין, און מיינער א חבר האט אנגעקלונגען און געזאגט, טו מיר א טובה קלינג אן צו דיין טאטן, ווייל דיין טאטע ווייסט גארניט, אבער איך האב אנגעקלונגען און ער ווייסט פון גארניט, א נס וואס ער האט ניט געוואוסט. קלינג איך אן צו מיין טאטן, זאגט ער, הער זיך איין, וואס געשעט וואס אלע קלינגען? עס האבן שוין אנגעקלונגען אפאר אסאך מענטשן דא, פרעגנדיג צי דו ביסט דא אין שטוב און וואו דו ביסט. האב איך אים דערציילט. און איך בין גלייך אוועק זען וואס, פארשטייט זיך אז ס'איז געווען א כאאס, ווייל ארגענטינע איז ניט געווען צוגעגרייט אויף דעם. ס'איז אמת אז ס'איז געווען א פריערדיגער אטענטאט צוויי יאר פריער אין דער אמבאסאדע, אבער ארגענטינע איז ניט געווען צוגעגרייט פאר אזא מין קאטאסטראפע. איז אלע האבן געוואלט העלפן, אסאך מענטשן זענען אוועקגעלאפן, אנדערע זענען געקומען, און דעם ערשטן טאג און דעם צווייטן טאג האט מען ניט געקענט ראטעווען קיין ביכער, מען האט באדארפט ראטעווען די מענטשן, דאס זאג איך שטענדיג, אלע מענטשן, יונגע, דערוואקסענע, וועמען איך, מיט וועמען איך רעד זאג איך, דאס ערשטע וואס מען דארף ראטעווען זענען די מענטשן, און די לעבנס איז פריער די מענטשן, און דערנאך אנהייבן טראכטן וועגן עפעס אנדערש. דארטן זענען געווען אידן און ניט אידן, ווייל מען האט געהאלטן אין איבערבויען די קהילה, און עס זענען געווען ארבעטערס, און עס זענען געווען, עס איז געווען אן אינזשעניער, און עס זענען געווען אנדערע. און מיר האבן זיך איינגעטיילט, 14 מענטשן האבן מיר זיך איינגעטיילט אין זיבן גרופעס, צוויי מענטשן א גרופע מיט א שרייב מאשין, ווייל די אלע אפאראטן זענען ניט געווען, און איינער האט געשריבן און דער אנדערער האט גערעדט מיט די קרובים, מיט א טאטן, מיט א מאמען, מיט א ברודער, מיט א שוועסטער, מיט א. כדי זיי זאלן זיין רואיג אז מיר האלטן, מיר ניט, די מענטשן וואס האבן געקענט, האבן געהאלטן אין זוכן מענטשן. איך בין געווען זיכער אז געוויסע מענטשן וועלן זיך ניט ראטעווען. פארוואס? ווייל אפילו ווען עס עס איז געווען אן אויפרייס און עפעס איז אויף דיר ניט געפאלן, זענען געווען מענטשן וואס זענען געבליבן פארשפארט און זיי האבן ניט געקענט אטעמען, עס איז ניט געווען קיין לופט. אזוי אז עס איז געווען זייער שווער. איך קען דערציילן אז צווישן די מענטשן מיט וועלכע מיר האבן גערעדט איז געווען א בחור פון 14 יאר מיט זיינע א מומע. און ווער איז ער געווען? ער איז געווען דער זון פון איינעם פון די וואס האבן דארטן געארבעט. און די פאליציי האט אונז געגעבן א פרעג בויגן, אלע האבן מיר באדארפט פרעגן דאס זעלבע, ווי ער הייסט, וועמען ער זוכט, ווי אזוי ער איז געווען אנגעטון, די אלע זאכן וואס די פאליציי פרעגט. און איך פרעג, און מיין חבר שרייבט, און דער בחור זאגט מיר, און איר פרעגט מיר ניט, וואס פאר א קאליר אויגן האט מיין טאטע געהאט? זאל איך אים ענטפערן? וואס טוט מען? איך האב איך בין געווען זיכער אז דער טאטע לעבט שוין ניט. אבער ס'איז געווען אמת, דער טאטע האט ניט איז דארטן געבליבן. און איך האב אים געזאגט, איך וועל דיר זאגן דעם אמת, די פאליציי האט אונז געגעבן דעם פרעגבויגן און איך פרעג דאס וואס דא שטייט געשריבן, און דו קענסט מיר זאגן אלץ וואס דו ווילסט און מיר וועלן צוגעבן. אבער גיט א קוק וואס פאר א פראגעס די מענטשן האבן געפרעגט. א בחור פון 14 יאר וואס זוכט ארום זיין טאטן און ער ווייסט ניט צי ער לעבט צי ער לעבט ניט צי ער צי ער האט געקענט ארויסקריכן און אנטלויפן, מען האט גארניט געוואוסט. דאס איז געווען מאנטאג. מאנטיג, ניין דאס איז געווען דינסטיג, מאנטיג, מאנטיג ביינאכט בין איך געגאנגען אין אן אנדער אינסטיטוציע צוגרייטן עסן פאר די וואס האבן געארבעט זוכנדיג די מענטשן. דאס איז געווען מאנטיג, דינסטיג האבן מיר געטון די ארבעט, און מיטוואך האב איך געזען אז עפעס איז געבליבן, ווייל דער בנין האט זיך איינגעטיילט אין צווייען אזוי ווי אן עפל, אזוי ווי כ'וואלט איבערגעהאקט אן עפל, איז דער הינטערשטער טייל פון ייוואו איז געבליבן, און דער פאדערשטער איז געווען א גאנצע לאך, און אין דעם לאך און צווישן די ברוכשטיקער, escombros, איז געווען אלע מאטעריאלן, צעריסענע, נאסע, גאנצע, ניט גאנצע, אבער עס איז געווען דארטן. און איך האב געזען אז ס'איז דא עפעס דארטן א בילד וואס איז געבליבן הענגען, ווייל איז געבליבן מיטן מוזיי אן די ווענט פון מוזיי, און די אוידיטאריע איז געבליבן, און דאס איבעריגע איז געבליבן, און די פיאנע איז געשטאנען, און די ביכער זענען געווען, און דער פאדערשטער טייל איז גארניט געווען. האב איך געזאגט, מיר מוזן ראטעווען דאס וואס מיר קענען, אלץ וואס מען קען. און דער דירעקטאר איז געווען אברהם ליכטענבוים, האט ער זיך געשטעלט אין קאנטאקט מיט דער פאליציי דא וואו דאס איז געווען פאר די פאליציי איז געווען פון דער סעקציע וואו דער ייוואו האט געהערט, און דער פלאן איז געווען ארויפגיין, בין איך ארויף אליין, קודם כל מיטוואך בין איך ארויף אליין און ס'איז דא א בילד, מען האט אראפגענומען א, כ'ווייס ניט ווי אזוי מען האט אראפגענומען א פאטאגראפיע, איך האב געהאט א טעלעפאן, ניט די טעלעפאנען, דעם וואס מיר רופן דעם ציגל, el ladrillo, דער גרויסער, און פון דארטן בין איך געווען אליין און אנגעהויבן רעדן וואס איך זע און וואס מען קען טון, און איך האב געזען אז מען קען. איז אברהם ליכטענבוים געגאנגען רעדן מיטן מיט דער פאליציי, און די פאליציי האט געזאגט עס איז, אין שפאניש זאגט מען no es legal pero es legítimo, דאס הייסט מען טאר ניט אבער מען מוז. איז דאס איז געווען מיטוואך. דאנערשטיג ביינאכט 2 קלינגט צו מיר אן אברהם אז מען קען אנהייבן. איז האב איך גלייך 2 אזייגער פארטאג, ניט ביינאכט, פארטאג, האב איך אנגעקלונגען צו מיינע תלמידים, א גרופע, און איך האב געזאגט איך דארף אייך איצטער האבן. ווען? איצטער? 2 אזייגער פארטאג? יא! איז א גרופע געקומען, עס איז געווען אזוי קאלט, קעלטער ווי איצטער, איך קען אייך ניט דערציילן, און מיר זיינען געווען צוויי, האלב דריי אזייגער זיינען מיר געווען אין גאס, און מיר האבן אנגעהויבן די ארבעט. דעם ערשטן טאג, בלויז דעם ערשטן טאג, האבן מיר ארויסגעטראגן זאכן אויף דער גאס, און די אלע מענטשן האבן געזען, און איך האב מורא געהאט, ווייל וואס געשעט אויב עימיצער פון דארטן האט א רעוואלווער און ער שיסט? איך בין געווען מיט יונגע חברה, און די זשורנאליסטן זענען געשטאנען אויף מיין קאפ, און איר געדענקט, איר געדענקט ניט, ווייל איר זענט ניט געווען, איר זענט נאך ניט געווען אויף דער וועלט, אבער די זשורנאליסטן האבן געזאגט, און דעמאלט האט מען געזאגט אז עס איז ניט געווען קיין אויפרייס פון דרויסן, נאר פון אינעווייניג, אז אינעווייניג אין דער קהילה זענען געווען איז געווען געווער און עס האט אויפגעריסן, און דערפאר איז געווען אלץ וואס איז געווען, עס איז ניט געווען קיין אטענטאט, אזוי האט מען געזאגט. איז קומט א זשורנאליסט מיטן מיקראפאן, מיט אלץ, איך געדענק ניט פון וואס פאר א קאנאל, און ער זאגט, ווען מיר האבן אנגעהויבן ארויסנעמען די זאכן, באלד וועל איך אייך ערקלערן ווי אזוי, זאגט ער, וואס טראגט איר ארויס? געווער? זאג איך ביי זיך, טראכט איך ביי זיך, וואס טו איך מיט דעם, מיט דעם? איך קען אים ניט זאגן, דו זעסט ניט, דו ווייסט ניט, וואס רעדסטו? אבער איך האב, איך בין געשטאנען דעם ערשטן טאג מיט די קינדער, קינדער, יונגע חברה, 17, 18, 20 יאר, מיט זיי אין גאס, האב איך באדארפט זיין זייער פארזיכטיג, און זייער געלאסן, און זייער רואיג. איז דריי איך זיך אויס צו מיינעם א סטודענט, וואס איצטער איז ער אן אינפעקטאלאג, זיין נאמען איז אריאל פערלשטיין, דער וואס האט אנגעהויבן מיט לחיילים del asado אין ישראל איצטער, מיט אנדערע חברים, און איך זאג אים, גיב אזוי א פאל אוועק זאל דיר זיך עפענען, גייט ער ארויס, ווייל עס איז געווען אזוי א לאך, אבער א לאך ניט דא, דא, מען האט באדארפט שפרינגען אין פון דרויסן אין גאס, גיט ער א, ער מאכט עפעס אזוי ווי ער וואלט אנידערגעפאלן, און עס עפנט זיך דאס וואס ער האט, און עס פאלן ארויס ביכער פארשטייט זיך. נעמט דער זשורנאליסט א בוך, ער האט מורא אנצורירן, טאמער ער וועט זיך עפעס אנשטעקן, האב איך אים געוואלט זאגן נעם דאס בוך, פרעגט ער מיר איך מעג נעמען? יא אוודאי, no muerde האב איך אים געוואלט זאגן, איך האב אים ניט געזאגט, און ער האט געוויזן דאס זענען די ביכער וואס מען האלט אין ראטעווען בלא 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 בלא. זייער גוט. וויפיל צייט האט מען געארבעט? מען האט געארבעט א לאנגע צייט, ווייל צעשטערן צעשטערט מען אין איין סעקונדע, אבער ארויסראטעווען נעמט זייער לאנגער צייט. וואו האט מען גענומען די זאכן? ווייל דער ייוואו איז מער ניט געווען. איז אין דער אין די ערשטע פאר טעג האט מען גענומען די זאכן אויף אן ארט וואס איז געווען אויף קאריענטעס y קאנינג, אויף קאנינג. דארטן איז געווען א טאטע פון א תלמידה וואס האט געהאט א ליידיג ארט וואס ער האט געזאלט עפענען א געשעפט און דערווייל איז דאס געווען ליידיג, האט מען דארטן אנגעהויבן ארייננעמען די זאכן. וועלכע זאכן? דאס ערשטע דעם ארכיוו. די ערשטע זאכן וואס מען האט געראטעוועט זענען געווען אלע פון ארכיוו. דאס קענט איר זען אין דעם פילם. פארוואס? ווייל מיר האבן ניט געהאט קיין טויזנטער איינצלנע ביכער, עס איז געווען איינצלנע, אבער די אנדערע ביכער קען מען געפינען אין אן אנדער ארט אין בוענאס איירעס אדער אין אן אנדער ארט אויף אן אנדער אין אן אנדער לאנד, אבער אלע דאקומענטן פון ארכיוו זענען איין און איינציג, אויב עס גייט פארלוירן א פאטא, א בילד, א בריוו, א דאקומענט, א צייטונג, איז מער צייטונגען קענען נאך זיין, אבער די אלע אנדערע זענען איין און איינציגע, אזוי אז איך האב געזאגט מיר וועלן פריער ראטעווען דעם ארכיוו. וואס האט מען פריער דאס ערשטע געראטעוועט פון ארכיוו טראכט איר? איר ווייסט דאך אז מיר האבן אין ארכיוו די דאקומענטן פון דער צבי מגדל. איז די איינציגע וואס האט געהאט דעם שליסל און האט געוואוסט וואו דאס איז, בין איך געווען. איז איך האב געזאגט דאס ערשטע וואס מיר דארפן איז אריינגיין אין ארכיוו. אריינצוגיין אין ארכיוו האט מען באדארפט אדורכגיין א לאנגן ארט וואס איז געווען פול מיט ברוכשטיקער, איך האב שוין דאס דערציילט אמאל. און איך בין ארויף מיט מיינעם א תלמיד, מיט דיעגא גאלדמאנען. און כדי צו גיין דארטן וואס איז געווען זייער ווייט האט מען באדארפט אריבער גיין איבער די ברוכשטיקער, און מיטאמאל זענען מיר געבליבן שטיין, ווייל צווישן די ברוכשטיקער זענען געווען ביכער, מיר וועלן טרעטן אויף ביכער? אויף ביכער טרעט מען ניט! האט מען מיט די הענט, מיט די הוילע הענט, אנגעהויבן מאכן א אזוי א וועג, אוועקנעמען די ביכער, אוועקנעמען די ברוכשטיקער, און מיר זענען אריין אין ארכיוו. אין דעם ערשטן טאג האב איך ארויסגענומען די מאטעריאלן און איך האב זיי געהאלטן ביי זיך מיט זיך דעם גאנצן טאג, ווייל איך האב ניט געהאט וואו צו לאזן. און וואו האט מען געלאזט איידער מיר האבן געהאט קאנינג סקאלאבריני ארטיז זאגט מען איצטער y קאריענטעס. ביי די וואלונטירן אין די שטיבער איז ביי אברהמען איז געווען עפעס ביי מיר ביי מיינע סטודענטן זענען געווען ביי מיינע תלמידים אין די שטיבער זענען געווען זאכן און יעדער איינער האט גענומען עפעס. ווייל עס איז ניט געווען וואו צו לאזן. און אזוי האט מען אנגעהויבן ארבעטן, און אזוי האט מען ארויסגעראטעוועט. און איך האב גלייך געזאגט צו די וואס האבן, מיר האבן געארבעט מיט 800 יונגע חברה און אסאך דערוואקסענע, וועגן דעם רעדט מען ניט, אבער די דערוואקסענע האבן אויך נישט אזויפיל. פארוואס? דאס איז א גוטע פראגע. פארוואס האבן דערוואקסענע ניט מיטגעארבעט אזוי ווי די יונגע? ניט ווייל זיי האבן ניט קיין כח, ס'איז אמת אז ארויפצוגיין בין איך געווען די איינציגע, ניט קיין יונגיטשקע וואס איז ארויף און ארויפגעקלעטערט, אבער פאר די דערוואקסענע איז דאס געווען א שאק, ווייל יעדער איינער פון זיי האט געהאט זכרונות, האט געהאט א געשיכטע מיט דער צווייטער וועלט מלחמה אדער מיט אנדערע אטענטאטן, און די יונגע חברה זענען געווען ניי און זיי האבן געוואלט ראטעווען, עס זענען געווען יונגע חברה וואס זענען קיינמאל ניט געווען אין ייוואו, איך קען דיר איך קען אייך זאגן אדער איך קען דיר זאגן לוקאס אז די מערהייט, אפשר 99% פון די חברה וואס האבן געארבעט מיט מיר זענען קיינמאל פריער ניט געהאט ארויף אין ייוואו, און זיי ווען זיי זענען ארויף, מיר זענען אריינגעשפרונגען דורך א פענסטער פון דריטן שטאק, מיר זענען מיר האבן געקלעטערט ביזן צווייטן, דארטן האט מען ארויפגעשטעלט עפעס א לייטער, אויב איך ווייז אייך דעם לייטער, און מיר זענען. אזוי און אריינגעשפרונגען, און ווען זיי זענען אריין, וואס איז דאס? פארוואס האט מען מיר קיינמאל ניט געבראכט, פארוואס האט מען מיר קיינמאל ניט דערציילט אז אזא זאך עקזיסטירט אין בוענאס איירעס? גוט, איז איצטער ווייס איך, און איצטער דארפן מיר ארבעטן און ראטעווען. פארוואס האבן זיי אזוי געארבעט? ווייל זיי האבן געהאט א פארוואס. מיר האבן געהאט א ציל. וואס טוען מיר? פארוואס טוען מיר דאס? פאר זיך אליין? ניין, פאר זיך און פאר די אנדערע. שטענדיג זאג איך דאס. וואס, ווען, ווער, פארוואס און פאר וועמען. פאר וועמען? פאר אונז און פאר אייך. פאר די נייע דורות. איר זאלט קענען דערנאך איבערגעבן און עס זאל ווערן די גאלדענע קייט. די גאלדענע קייט זאל קיינמאל ניט ווערן איבערגעריסן. דאס איז געווען מיין ציל, אונזער ציל, ווייל איך האב ניט געארבעט. אויבן בין איך געווען די איינציקע דערוואקסענע, יא, אבער מיר האבן ניט געארבעט אליין. קיינער קען ניט ארבעטן אליין. איינער האט געזוכט הענטשקעס, דער אנדערער האט געזוכט עפעס אנדערש, דער אנדערער האט געקלונגען. עס איז געווען א גרופע דערוואקסענע אויך, און דערוואקסענע וואס האבן געארבעט, און דערוואקסענע וואס האבן גערעדט מיט מענטשן. און מיר האבן געהאט און מיר האבן אין ייוואו אין דעם ארכיוו הונדערטער פלאקאטן, פרעכטיגע טעאטער פלאקאטן. א טעאטער פלאקאט ווערט צוגעגרייט אויף וואס פאר א פאפיר? אויף א פאפיר וואס זאל דויערן הונדערטער יארן? ניין! ווען ווען די פיעסע גייט ארויף ווארפט מען דאס ארויס. מיר האבן ניט ארויסגעווארפן, מיר האבן באהאלטן, אבער דאס פאפיר איז געווען זויער פאפיר. מיר האבן זיך געלערנט, ווען איך זאג מיר איז איך, וואס איך האב שוין געקענט, ווייל ביי מיר אין שטוב האט מען געזויערט פאפיר צוליב עפעס אנדערש, אזוי אז איך האב געקענט, אבער אלע מענטשן האבן ניט געקענט וואס עס מיינט ראטעווען. אין א נארמאלע צייט איז קודם כל גייט מען זיך לערנען און דערנאך גייט מען טון. דא האט מען ניט געקענט, פריער האט מען געטאן, און צוויי מאנאטן שפעטער, דעם אכצעטן סעפטעמבער, פונקט צוויי מאנאטן שפעטער, האט מען אנגעהויבן מיט א קורס פאר וואלונטירן, כדי צו זען וואס מיר טוען, צי מיר טוען גוט, צי מיר טוען שלעכט, און מיר האבן געהאט די הילף פון אפאר מענטשן וואס האבן געקענט די ארבעט. צום ביישפיל, עס איז געקומען, נישט אין דעם מאמענט אבער שפעטער, איז געקומען אולגא אריאן, וואס זי איז געווען שפעטער געווארן די דירעקטארשע אין דעם מוזיי אין בעראסאטעגי, אין דעם פאטאגראפישן מוזיי אין בעראסאטעגי. וואס איז געקומען מיט א מיט אזא מין עפעס א בלייער, און זי גיט מיר דעם בלייער, און איך קוק אויפן בלייער, איך האב געקענט זויערן פאפיר און מאכן פון זויער ניט זויער, אבער דעם בלייער האב איך ניט געקענט, און איך זאג וואס טו איך מיט דעם? זאגט זי גיב א רייב דעם בלייער אויפן פאפיר, אויב דער קאליר וועט בלייבן גרין איז עס גוט, אויב עס וועט בלייבן רויט, עס קען עס קען ווערן רויט, עס קען ווערן ברוין, עס קען ווערן לילא, עס פון פארשיידענע קאלירן, און דאס וועט דיר ווייזן אויב דער דאקומענט איז אין א ריזיקע פארלוירן צו ווערן אדער נישט, וועסטו וויסן וואס דו דארפסט פריער רייניגן און וואס דו דארפסט פריער ראטעווען. גלייכצייטיג האט מען געארבעט אין אן ארט וואס איז געווען פון דער צווייטער זייט פון פאסטער אויף אוריבורו, דארטן איז געווען א אידישע אינסטיטוציע, צירעלסאן, דארטן איז געווען א שיל און א גרויס ארט, און מיר זענען אויך געגאנגען זוכן אין סיודאד אוניווערסיטאריא, ווייל וויפיל צייט קען מען לאזן די ברוכשטיקער אויף פאסטער? מען קען ניט. איז זענען געקומען גרויסע לאסט אויטאס, קאמיאנעס, און מען האט נומערירט און מען האט גענומען מער ווי 500 אזעלכע גרויסע לאסט אויטאס און מען האט אוועקגעלייגט לעבן סיודאד אוניווערסיטאריא, לעבן דארטן וואו ס'איז געווען דער אוניווערסיטעט, און מען האט נומערירט, און דארטן האבן מיר געוואלט אריינגיין זוכן, ווייל דארטן זענען געווען די מאטעריאלן אויך. מען האט געקענט? ניין. עס איז געווען א דערלויבעניש? ניין. איז מיר זענען געווען אביסל נאיוו. היינט וואלט איך געווען אנדערש, ווייל איך האב זיך געלערנט אסאך פון דעם. איך וואלט געקענט טון דאס וואס עס איז געשען שפעטער באמת. עס איז אריין א סקולפטאר זוכן שטיקלעך ווייל ער האט געמאכט געוואלט עפעס צוגרייטן, איז ער געשפרונגען אריין און גענומען די זאכן און געזען ביכער און געזען דאקומענטן, האט ער אנגעקלונגען אין ראדיא לא רעד און געזאגט איך בין אריין, קיינער האט מיר ניט געזען, די פאליציי איז געווען אבער קיינער האט מיר ניט געזען, ס'איז געווען אזוי ריזיג, שטעלט אייך פאר 500 אזעלכע, און איך ווייס ניט וועמען צו געבן, איז דער ייוואו האט זיך גלייך אפגערופן און אברהם ליכטענמאן האט געקלונגען און מיר האבן באקומען א דערלויבעניש אריינצוגיין, זענען מיר אריין מיט, אבער פארוואס? ווייל מיר זענען אריין מיט די טעלעוויזיע קאנאלן, מיר זענען אריינגעשפרונגען און קאנאל צוויי, קאנאל 13, קאנאל זיבן, איך געדענק ניט, ניין, 11, איז, און מיר האבן אנגעהויבן ארבעטן דארטן, און דאס איז געווען איינע פון די שווערסטע ארבעטן. פארוואס? ווייל דערווייל האט גערעגנט, און דערווייל האבן די זאכן זיך אדורכגענעצט און געווארן נאס, און דערווייל זענען מאטעריאלן געווארן איינס מיט דער ערד. כ'האב צוגערופן מיינע תלמידים און געזאגט, איר האט געאגראפיע אין דער שפאנישער שול? יא. איר האט געלערנט ווי אזוי עס הייבט זיך אן צוקלעפן און אויס און ווערן עפעס? יא. איז גיט א קוק, גייט אין שול און דערציילט אז איר האט עס ניט געלערנט פון קיין בוך, איר האט עס געזען ווי אזוי עס הייבט זיך אן, ווי אזוי הייבט זיך אן צו ווערן אזוי פאפיר צוגעקלעפט, און איך האב געזען ווי אזוי מיר האבן פארלוירן און ניט געקענט און פארשפילט דאקומענטן וואס זענען שוין געווען צוגעקלעפט און מיר האבן ניט געקענט ארויסראטעווען, און אנדערע יא. איז וואס טוט מען מיט די מאטעריאלן? און מיט די מאטעריאלן וואס מען נעמט אראפ פון ייוואו? פון ייוואו האבן מיר געהאט לאנגע שורות סטודענטן וואס איינס נאכן אנדערן האט מען אריבער געפירט זעקלעך מיט מאטעריאל אין אן ארט וואס איז געווען אויף אוריבורו האט מען גלייך אויפגעשטעלט טישלעך און מען האט געבראכט די די אפאראטן וואס טריקענען די האר פון די שטיבער, און דאס הייסט אלץ איז געווען היימיש, מיר האבן ניט געהאט קיין עלעמענטן. איז אלע האבן מיר געבראכט וואס מיר האבן געהאט, און מיר האבן געקויפט דאס וואס מען רופט אין שפאניש cal viva, זעקלעך און זעקלעך און זעקלעך, און יעדע וואך אדער יעדע 15 טעג האט מען איבערגעביטן. פארוואס? ווייל דאס זאפט איין די פייכקייט און די נאסקייט. עס זענען די אלע האבן געוואוסט אז קיינער טאר ניט טשעפען ווייל עס ברענט, מען קען מען קען זיך אפברענען מיט דעם און אפבריען. איז זענען אריינגעקומען שטיקער און עס איז ארויס שטיקער לאמיר זאגן ווייסע און עס איז ארויס גרינע און געלע אבער ניט קיין שטיקער נאר פול מיט נעץ, און מען האט עס ארויסגענומען און אריינגענומען, אזוי האבן מיר געקענט דערגרייכן אז עס זאל דארט ניט ווערן קיין ווערים און קיין זשוקעס און קיין די די אלע זאכן, און קיין אלע די אלע זאכן וואס זענען אין די ביכער ווען די ביכער ווערן נאס. איר האט אמאל געזען א בוך ווען עס ווערט נאס? קאפיטל צוויי, וואס טוט מען, ווי אזוי טריקנט מען טויזנטער ביכער? און וואס טוט מען כדי די מענטשן זאלן וויסן וואס עס טוט זיך? איז אביסל שפעטער האט מען געעפנט צוויי קורסן, איין קורס אין Museo Mitre מיט א ספעציאליסטן וואס פלעגט קומען איינמאל א וואך פון ראסאריאו, די פאמיליע נאמען איז געווען מעדעם, און זי פלעגט אונז ארויסהעלפן, און דארטן האט מען צוגעגרייט א גאנצן ציקל פאר מענטשן ווי אזוי מען טריקנט, ווי אזוי מען ארבעט, פאר מענטשן פון דער גאנצע פון דעם גאנצן לאנד, דער וואס האט געוואלט איז געקומען, פארשטייט זיך אז דער וואס האט ניט געקענט קומען אין בוענאס איירעס, קיין Zoom איז ניט געווען. אבער גלייכצייטיג האב איך דיך, א דאנק דעם דאקטער סאול דראכער, האבן מיר זיך פארבונדן מיט דעם מעדיצינישן פאקולטעט, און מיט איינע זיינע א באקאנטע האט מען צוגעגרייט אין משך 2 יאר א קורס וואס האט געהייסן Rescate en situación de catástrofe. ניט ווי אזוי מען רייניגט פאפיר, פאפיר איז געווען באזונדער, ייוואו איז געווען באזונדער, אבער וואס טוט מען מיט די מענטשן, וואס טוט מען, און דאס איז געווען פאר דאקטוירים, עס זענען געווען 250 מענטשן ווען מיר האבן דערעפנט דעם ערשטן טאג, פאר דאקטוירים, פאר פייערלעשער, פאר קראנקן-שוועסטער, די אלע וואס האבן צו טון מיט אזא מין סיטואציע. און דעמאלט האב איך זיך דערוואוסט אז דער מעדיצינישער פאקולטעט האט ניט קיין פלאן ווי אזוי ארויסצוגיין שנעל אויב עס געשעט עפעס. די אינסטיטוציעס האבן ניט געהאט, די פאקולטעטן האבן ניט געהאט, האט מען אנגעהויבן צוגרייטן, איז א דאנק, יא אין גענזנפיסלעך, א דאנק דעם אסאך ניט אידישע אינסטיטוציעס אנגעהויבן צוגרייטן וואס געשעט אויב מיר דארפן ארויסגיין און ארויסלויפן זייער שנעל. גוט, וואס נאך? נו, וואס טוט זיך היינט אין ייוואו, יא? יא, שפעטער האט מען, איז מען אריבער אין א נייעם בנין, יא, און ווי איז געווען יא, יא, מען איז אריבער אין א נייעם בנין, אבער פון דארטן איז מען ארויס, א צווייטן קאפיטל, און מיר האבן געהאט דעם בנין. דער בנין איז געווען אונזערער? ניין. דער בנין איז געווען פון קולטור קאנגרעס. עס איז געווען זייער א וויכטיגע אינסטיטוציע וואס האט געהייסן אידישער קולטור קאנגרעס, וואס איז געווען דא און עס איז געווען אין North אמעריקע און עס איז געווען, און מען האט זייער וויכטיגע ביכער ארויסגעגעבן אין קולטור קאנגרעס. אבער עס געשעט שטענדיג, ניט אפטמאל נאר שטענדיג, אז אויב אן אינסטיטוציע האט ניט קיין נאכגייערס, יונגע, פון דעם נייעם דור, וועט קומען א מאמענט ווען די אינסטיטוציע וועט זיך דארפן שליסן, ווייל די מענטשן וואס זענען דארטן וועלן ווערן אלט און קיין נייע וועלן ניט זיין. איז אפאר מאנאטן פארן אטענטאט. איז דער קולטור-קאָנגרעס און דער ייִוואָ האָבן געהאַט מענטשן וואָס זײַנען געווען אין ביידע קאָמיסיעס, אין ביידע פֿאַרוואַלטונגען, זאָגט מען אויף ייִדיש, יאָ? איז האָט מען געזאָגט אַזוי, אויב עס וועט קומען אַ מאָמענט, ווען דער קולטור-קאָנגרעס וועט זיך מוזן שליסן, וועט דער יורש זײַן דער ייִוואָ. און דאָס איז געווען עפּעס אַ נס, ווײַל ווען דער ייִוואָ איז געבליבן אָן אַ היים, איז מען אריין דא און מען האט אנגעהויבן ארבעטן דא. וואס איז געשען מיט די קורסן? די קורסן האט מען קיינמאל ניט אפגעשטעלט, בלויז דעם אכצעטן יולי האט מען אפגעשטעלט, דעם ניינצעטן יולי האט מען שוין געארבעט. אבער וואו? די שלום עליכם שול האט אונז געגעבן אן ארט, און מיר האבן אפאר מאנאטן, עס איז געווען שוין איין קורס ביי דער שלום עליכם, א באקאנטער קורס, מיט אפשר פערציג תלמידים, אבער פאר די אנדערע קורסן האט די שלום עליכם שול אונז געגעבן ארט, און מיר האבן פון דעם ניינצעטן אן האט מען געארבעט ווייטער, דאס הייסט מיר האבן קיינמאל ניט אויפגעהערט אונזער ארבעט און אויפגעגעבן קיינמאל ניט אונזער ארבעט. איך האב זיך דערמאנט און איך האב פאראיארן דערציילט דא אז ווען עס איז געווען די זעקסטאגיגע מלחמה בין איך געווען א תלמידה און איך האב געהאט א לערערקע וואס זי איז אריין אין קלאס און זי האט געוואלט אנגיין מיט דער פראגראם און עס איז געווען מיינע חברים און חבר'טעס וואס האבן געזאגט אבער לערערקע מיר ווילן רעדן עס איז די מלחמה איין תלמידה האט געהאט אירע צוויי ברידער אין ישראל און זי האט געזאגט אבער מיר וועלן לערנען ווייל עס איז די לעקציע, ניין לערערקע מיר וועלן ניט לערנען, האט זי געזאגט יא, איר ווייסט פארוואס? ווייל צווישן די וואס זענען אין דער ארמעי איצטער זענען דא אסאך לערערס אויך וואס זענען אריינגעגאנגען אין דער ארמעי ווייל מען מוז פארטיידיגן דאס לאנד, איז א טייל פון זיי וועלן פאלן, א טייל פון זיי וועלן ניט קענען, איז מיר גרייטן זיך צו צו זיין לערערס דא דארטן אומעטום, אזוי אז מיר לערנען, מיר גיבן ניט אויף, מיר קענען וויינען, מיר קענען טון וואס איר ווילט, אבער לערנען מוזן מיר. און איך האב פון דארטן זיך אויסגעלערנט עפעס, דעם טאג האב איך זיך עפעס אויסגעלערנט, און דעם אכצעטן האט מען ניט געקענט, אבער דעם ניינצעטן האט מען שוין געלערנט ווייטער. און דער ייווא איז געוואקסן און געוואקסן, און מען האט ניט געקענט, איך האב ניט געקענט אלץ ארייננעמען און באווייזן, אזוי אז מען האט אריינגענומען מענטשן פאר די פארשיידענע סעקציעס, און פריער זיינען אריינגעקומען אנדערע מענטשן, אפאר זיינען געבליבן, אפאר זיינען ניט געבליבן, ביז עס איז אריין סילוויא האנסמאן, און זי איז געבליבן אין ארכיוו, און איך בין געבליבן ביי די דערציערישע ביי דער דערציערישער ארבעט פון דעם ייווא, און מיר האבן איינגעטיילט, און אברהם ליכטענגאלד איז געווען דער דירעקטאר, דער גענעראל דירעקטאר, דער עקזעקוטיוו דירעקטאר, און עס זענען געווען אנדערע מענטשן וואס האבן מיטגעארבעט, און עס איז געווען א דירעקטאר פאר דעם מוזיי, מיר האבן געראטעוועט די ביכער, די בילדער, ארויסגעראטעוועט כמעט אלע בילדער, מינקאווסקי'ס און אנדערע, און מען האט גערייניגט דא אויפן ערשטן שטאק האט מען דעם צוויי און צוואנציגסטן נאוועמבער, פארוואס געדענק איך? ווייל עס איז געווען צוויי און צוואנציגסטער נאוועמבער איז אין ארגענטינע דער טאג פון דער מוזיק, און עס איז געווען פונקט א קאנצערט אין ייווא, נישט דא פארשטייט זיך, נאר אויף אזשאקוטשא, און אויף אזשאקוטשא, און מען האט אנגעהויבן מיט א ווארשטאט כדי צו רייניגן, אראפנעמען אלץ וואס איז געווען אויף די בילדער, און אראפנעמען די ראמען, די וואס מיר האבן ניט געהאט שוין אראפגענומען, און מאכן אן אינווענטאר פון די ביכער, פון די בילדער, און זאגן וואס פאר א בילד מיר דארפן עפעס טון גלייך, און וואס פאר א בילד קען ווארטן אביסל. און מיר האבן געזוכט הילף, אפאר מוזייען האבן אונז געהאלפן, און אפאר מוזייען האבן אונז נישט געהאלפן. און מיר האבן כסדר געלערנט. נאך א ביישפיל, Museo del Grabado, האב איך אריינגעשיקט דארטן אפאר קעסטלעך ביכער זיי זאלן עפעס טון מיט דעם. זיי זאלן אונז העלפן. קלינגט צו מיר איינע פון זיי און זי זאגט מיר, אסתר, איינע פון די ביכער, א קליין ביכעלע וואס דו האסט מיר אריינגעשיקט, איז געווען אויסגעשטעלט אויף פייער. זאג איך, עס איז ניט געווען קיין שריפה, עס איז ניט געווען קיין פייער. זאגט זי, דאס בוך איז געווען אויסגעשטעלט אויף פייער, וואס עס הייסט קענען פאפיר און לייענען אויף דעם פאפיר, וואס איך האב דעמאלט נאך ניט געקענט. זאגט זי, פארוואס זוכסטו ניט, פארוואס גיסטו ניט א קוק? אויב זי זאגט מיר, זאג איך, איך וועל א קוק טאן. הייב איך אן צו זוכן. דאס ביכעלע האט געבראכט משה קנאפייס, א לעבנסגעבליבענער, און ער האט עס געפונען און מיטגעבראכט נאך דעם אויפשטאנד אין ווארשעווער געטא, און ער האט עס ארויסגענומען פון ווארשעווער געטא. אוודאי איז דאס געווען אויסגעשטעלט אויף פייער, און עס איז ניט געווען, מען האט ניט דערקענט, ווייל דערקענען דערקענט יעדער איינער אויב עס איז פארברענט. דאס בוך איז געווען אן קיין פלעקן, אבער זי האט דערקענט, און זי האט מיר געזאגט, און עס איז געווען אמת. אזוי אז מיר האבן זיך אסאך געלערנט, און פארשטייט זיך אז די ארבעט איז נאך ניט געענדיגט, מיר האבן אסאך ארבעט, עס פעלט נאך אסאך, אבער איר קענט קומען, איך לאד אייך אלעמען צו קומען אין ייוואו און זען וואס עס טוט זיך דא, און וואס מיר האבן פון דעם ארכיוו געמאכט און געטאן, און מיר האבן דיגיטאליזירט, און מיר האבן אפמאכן מיט אנדערע אינסטיטוציעס פון אנדערע לענדער, און דאס איז זייער וויכטיג. פארוואס? ווייל מיר, איך וועל געבן א ביישפיל, פון פרייזן פרעגט מיר ניט, אבער איך וועל געבן א פשוט'ן ביישפיל. לאמיר זאגן אז דיגיטאליזירן א דאקומענט קאסט א פעזע, אדער א דאלער, כ'ווייס ניט. אויב מיר האבן א מיליאן דאקומענטן, האבן מיר א מיליאן דאלער? ניין. איז עפעס דארף מען טון, און צווייטנס דארף מען ארייננעמען די מאדערנע טעכנאלאגיע, ווייל ניט אלע דאקומענטן וועלן בלייבן פון איצטער אויף טויזנטער יארן. אזוי אז מיר האבן געשלאסן אפמאכן מיט פארשיידענע אינסטיטוציעס פון ארגענטינע און פון אנדערע לענדער, און מיר ארבעטן כסדר. און ס'איז דא נאך עפעס וואס איז אויך אינטערעסאנט. איך ווייס ניט צי אלע ווייסן וואס איז la ley del mecenazgo. קען צושטעלן ביי דער רעגירונג פראיעקטן, און אויב איך געווין, ווייל איך בין ניט די איינציקע וואס איך שטעל צו, דער ייוואו איז ניט דער איינציקער וואס שטעלט צו, איך שטעל ניט צו, די וואס ארבעט איז סילוויא האנסמאן, ניט איך, איך זאג אוי ווי שיין, אבער איך ארבעט ניט ביי דעם. איז אויב מען געווינט, האט מען א געוויסע סומע געלט, א העלפט, די צווייטע העלפט דארף מען שאפן אליין, אבער דאס איז זייער וויכטיג, און דער ייוואו האט געוואונען אפאר פראיעקטן, און א דאנק דעם, און א דאנק דעם וואס מיר האבן אפמאכן מיט אנדערע אינסטיטוציעס, און א דאנק דעם וואס עס זענען דא מענטשן וואס קענען בייטראגן, און איך זאג אייך, די אלע וואס איר זייט איצטער און קוקט, אויב איר קענט בייטראגן פארן ייוואו וועט דער ייוואו זיין זייער דאנקבאר. און בייטראגן קען מען אין געלט אדער אין ארבעט, נישט נאר געלט. ניט אלע מענטשן קענען בייטראגן געלט. מען קען אריינקומען און ארבעטן ווי וואלונטירן. מען קען אנקלינגען. מען קען זיך פארבינדן מיט אנדערע מענטשן. עס איז דא זייער אסאך מעגליכקייטן צו טון אין ייוואו. אזוי אז דאס וואס איר קענט, וועלן מיר אייך אלעמען זיין זייער דאנקבאר, און קומט אין ייוואו. דער ייוואו איז אזא מין אוצר וואס איר וועט אין ערגעץ ניט קענען געפינען. יא, אמת. איך ווייס ניט ווי שפעט עס איז. גענוג שפעט. גענוג שפעט? ווי שפעט? נישט וויכטיג איצט, אבער לאמיר זען צי די חברים דא האבן פראגעס, אסתר'ן, אדער די חברים אויף אינטערנעט. עס איז דא פראגעס? איך מיין אז דו האסט אלץ שוין ערקלערט. איך ווייס ניט. גאנץ פרטימדיג און ס'איז יא, איך מיט אלע פיטשעווקעס. עס איז גאנץ שפעט, יא. יא. אבער ס'איז. אויב דו זאגסט מיר ניט, קען איך רעדן און רעדן און רעדן, אזוי אז איך האב דיר געבעטן, האק מיר איבער, אבער רייס מיר פארוואס? איבער. ס'איז אינטערעסאנט. יא. ס'איז אינטערעסאנט און איך מיין אז ס'איז אויך וויכטיג אז איך ווייס נישט צי צי דו האסט שוין געזאגט עדות אויף אידיש וועגן דעם. יא. יא? מער מער אין שפאניש אבער אויך אויף אידיש, אבער ביי א אידיש טיש קיינמאל נישט. גוט, און ס'איז גוט עס זאל בלייבן אזא אז דיינע עדות זאל בלייבן אויף אידיש. איך מיין אז יא, איך בין קיינמאל נישט געווען ביי א אידיש טיש ווייל איך קען קיינמאל נישט קומען אין דער שעה. גוט. אזוי אז ס'איז מיין ערשטן מאל ביים אידיש טיש. גוט, ברוך הבא נאכאמאל. א דאנק, א דאנק. א גרויסן דאנק דיר. גוט. יא, ס'איז דא אסאך, אסאך רעקארדירונגען אדער גראווירונגען זענען דא. יא, און אפילו א פילם. וואס? א פילם. עס איז דא א פילם, יא, מיר האבן נישט גערעדט וועגן דעם, א קורצע באמערקונג. איך האב די יונגע חברה געזאגט אזוי, דאס וואס מיר טוען איצטער איז געשיכטע. מיר דארפן דאקומענטירן אלץ וואס מיר טוען, מיר קענען נישט שטיין כסדר מיט אן אפאראט, אבער יעדן טאג דארף מען אראפנעמען בילדער און פילמירן, און מיר האבן פילמירט זייער אסאך שעה'ן און אראפגענומען זייער אסאך בילדער, און מיר האבן געמאכט אפאר אפאר פילמען ווען עס איז געווען די גרויסע אויסשטעלונג דריי יאר שפעטער אין Biblioteca Nacional וואס איז אונזער שוועסטער ביבליאטעק. און ווי אזוי האבן מיר געמאכט דעם פילמען? צוויי, איינער פון 11 מינוט און אן אנדערער פון 22. איך פלעג גיין מיט די חברה אין ארט וואס האט אונז געגעבן די מאשינען, זונטיג אינדערפרי אכט אזייגער ארבעטן, און זיי זענען געקומען, שבת זענען זיי געגאנגען טאנצן, א גרופע פון די טאנץ ערטער פלעגן זיי קומען און מיר פלעגן ארבעטן זונטיג א גאנצן אינדערפרי כדי צוצוגרייטן די פילמען, אבער איר ווייסט דאך אז איך בין ניט קיין ספעץ אין דעם. איז איינמאל אפאר יאר שפעטער קלינגט צו מיר אן עימיצער און איך נעם דעם טעלעפאן און דער מאן זאגט מיר א גוטן אוונט, מיין נאמען איז רודאלפא קאנטע, איך בין א זשורנאליסט, איך ארבעט, איך גיב ארויס א זשורנאל פאר די שולן, פאר די אוניווערסיטעטן און פאר די מיטלשולן, וואס איך אליין גיב ארויס, שטעלט אייך פאר, אן קיין שום סענט. און איך האב געהערט עפעס זאגן אז אין דעם בנין איז געווען א ביבליאטעק, עס איז געווען אמת? עס איז אמת? האב איך אים געזאגט פארוואס קומסטו ניט? יא ס'איז אמת, קום. ער איז מער קיינמאל נישט אוועק. און ער האט מיר געזאגט אסתר דו מוזט שרייבן א בוך, האב איך אים געזאגט איך האב ניט קיין צייט, האט ער געזאגט איך וועל שרייבן, האט ער זיך אוועקגעזעצט און אנגעשריבן א בוך וואס הייסט Los jóvenes que preservaron la memoria מיט א סטיפענדיע פון Fondo Nacional de las Artes. און דאס בוך איז דא. און אויב מיר וואלטן געהאט צייט וואס מיר האבן נישט וואלט איך אייך דערציילט אנעקדאטן פון דעם בוך. און ער האט געזאגט, און איך האב אים געזאגט, הער, צו די צען יאר, ווען עס איז געווארן צען יאר, איז געווען א קונסט גאלעריע אין סאן טעלמא וואס דער נאמען איז געווען Transarte. דיסרופטיוו, יא? Transarte. און זיי האבן באשטימט אז זיי גיבן אפ זייער גאלעריע, זיי ווידמען א גאנצע וואך אויף א פראגראם וואס הייסט אין שפאניש con la memoria en el corazón, דאס הייסט אז זיי וועלן רעדן וועגן אטענטאט און אפגעבן אלס, און אונז האט מען ניט אנגעקלונגען, צו אונז האט מען ניט אנגעקלונגען, און איך האב זיך דערוואוסט האב איך גענומען דעם טעלעפאן און געזאגט, העי, איין מאמענט, איר האט געוואוסט אז אויפן דריטן שטאק און א טייל פון פערטן איז געווען זענען מיר געווען? ניין, וואס, ווען? מיר גייען אריין אין דעם פראיעקט, יא? יא. וויפיל טעג פעלן? דריי טעג. גוט. האב איך געקלונגען צו קאנטען, רודאלפא, און איך האב אים געזאגט, הער זיך איין, איך גיב דיר דעם גאנצן פילמירטן מאטעריאל, דו האסט דריי טעג צו מאכן א פילם. האט ער ניט געגעסן, ניט געשלאפן, און דער פילם וואס איר זעט איז דער פֿילם, וואָס ער האָט צוגעגרייט פֿון דעם פֿילמירטן מאַטעריאַל, וואָס מיר האָבן שוין געהאַט פֿון פֿריִער. אַזוי אַז איר קענט זען דעם פֿילם, גייט אַרײַן אין וווּ? אין Facebook? ניין, אין Facebook no, אין YouTube. גייט אַרײַן אין YouTube, Los jóvenes que preservaron la memoria, un ejemplo de amor por la cultura, la historia y la memoria, אָדער עפּעס אַזוי, און איר וועט זען דעם פֿילם, 16 מינוט, און איר וועט קענען פֿאַרשטיין דאָס אַלץ, וואָס מיר האָבן הײַנט דערציילט. הײַנט האָט מען ניט געהאַט קיין בילדער, ניט קיין גאָרניט, בלויז רעדן. איר דאַרפֿט זיך פֿאָרשטעלן, וואָס דאָס איז געווען. יאָ, אָבער מיט דײַנע, מיט דײַנע ווערטער קען מען זיך גוט פֿאָרשטעלן. אַ דאַנק. גוט. און איך וויל דיר דאַנקען, אסתּר, אַז דו האָסט אונדז דערציילט אַלץ אַזוי. און איך דאַנק אײַך פֿאַרן קומען און פֿאַרן זײַן, און די וואָס האָבן ניט געקענט קומען, דאַנק איך אײַך פֿאַרן זײַן דאָרטן. און די וואָס וועלן זען שפּעטער, דאַנק איך פֿאַרן זען, ווײַל עס איז זייער וויכטיק, אַז מע זאָל דערציילן. ס'איז ווײַל עס איז שוין דאָ אַ גאַנצער דור וואס איז אלט דרייסיג יאר וואס האט ניט איבערגעלעבט, ניט נאר ווייל די וואס זיינען אלט דרייסיג יאר זיינען דעמאלט געבוירן געווארן, די קליינע קינדער דרייסיג פערציג זיי ווייסן פון גארניט זיי קענען גארניט סיידן מען זאל זיי דערציילן, און דער איינציגער אופן מען זאל ניט פארגעסן איז מען זאל דערציילן. איז מיר דערציילן אייך, איר וועט דערציילן אנדערע, און אזוי וועט גיין די גאלדענע קייט. גוט, יא. דאס איז דאס. א דאנק. א דאנק אייך, און א דאנק דיר, לוקאס. א דאנק דיר, און א דאנק אייך, אייך אלעמען, און מיר זעען זיך אין א מאנאט ארום, נאכאמאל דא אין ייוואו אויף א אידיש טיש פנים אל פנים, און אויף אינטערנעט אויך, אבער קומטס קומטס אין ייוואו מיר האבן א אידיש טיש מיט א מיט א כיבוד און וועט זיין גוט. א דאנק נאכאמאל אסתר, און זייט געזונט און שטארק. און א גוטע נאכט פאר אלעמען.